posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Muthalika mu mzinda wa Blantyre lero lino pamene chipani chawo cha DPP chikuchitisa workshop yawo ya National Governors Council makamaka kuphunzisapo ena mwa maudindo amene adasankhidwa ku convention ndipo kuunikirana kuti kodi maudindo amene angamagwiritsidwe kapena kuti angamagwire motani. Ndetsana kupasireni zimene wayankhula Peter Muthalika mumvere zimene wayankhula Lwemba takhala pompo kenako mumvere zimene wayankhula Peter Muthalika kumapeto kwake. That is very important. Ndatokoza kwambiri nzanga akingse mabalan mwina apadakale pano tingochezaso ndi olemekezeka Leve Lwemba kuchokera ku chigawo chapakati akulandani olemekezeka mzinda wa Blantyre. Tatokoza zikomo kwambiri. Mwina pachambi penipeni mutakumbutsa anthu amene akuti padakale pano udindo wanu komanso kuti ndikofunikira motani kukhala ndi orientation ngati imeneyi makamaka ku chipani cha Democratic Progressive. Udindo wanga ndi wachiwiri oyang'anira masankho kulikulu la chipani cha DPP. Udindo wanga ndi wachiwiri oyang'anira masankho ku chipani cha kulikulu la chipani cha DPP, National Deputy Director of Elections. Orientation imene lero akutsegulira Professor Arthur Peter Muthalika ndiyofunika kwambiri pamene tikukonzekera masankho a chaka cha mawa 2025. Mukudziwa inu kuti mu August chipani cha DPP china ndi nsonkhano waukulu convention kumene anakasankha maudindo osiyanasiyana. Ndiye lero tikukumana anthu amene tinachoka convention kuja amene anachita mwayi ndikupambana komanso akuluakulu ena achipani kuti tiphunzitsane ndondomeko zakayendetsedwe ka chipani pamene tikukonzekera masankho a 2025. Mwina kupita chisogolo pamenenso tikulowera mwina ku zisankho za 2025 inuyo ngati Deputy Director of Elections mwina office yanu ndokonzekera motani potengeranso kuti DPP ili ku mbali yotsutsa ena acha akuyuza intimidation ndi adzenzake inuyo mwakonzekera motani kuti mwina chipani cha DPP chisapange excel come 2025? Chipani cha DPP ndi chipani chachikulu kwambiri komanso mmene mwandifunsiramo kuti kodi ino department yanu ya masankho kuti kukonzekera motani masankho amenewa ife tikukonzekera kwambiri komanso takhala tikunena chipani cha DPP palibe amene angachiopseze malayi muno chiti ndi akatswiri odziwa kuyendesa malamulo za chuma komanso za agriculture. Ndi si chipani chokuti munthu angamabwere mwina ndikumati wapseza ayi izi sizingatheke. Komanso chipani cha department ya elections imene kusogozedwa ndi mayi Matanga paliso ineyo Leve Lwemba paliso ambassador Chembe Muntari ife ndokonzeka kuti tutumikire ma department onse ncholinga choti Professor Arthur Peter Muthalika adzapambane chaka cha mawa 2025. Taonapo tu mukugwira ntchito ndi azipani zina zotsutsa ngati UTM, UDF komanso Afford. Tiyembekeze kuti meeting imene ili kunokoyi ndi ya chipani chokha cha DPP kapenanso mwayitananso mwina alendo ena amene muzakhala nawo kuno? Nsonkhano umene uli kuno ndi National Governing Council Orientation Workshop ya chipani cha DPP. Palibe bale wina aliyense amene wayitanidwa amene takhala kuona mukugwira ntchito? Ayi palibe aliyense amene wabwera kuno ndi NGC member wa chipani cha wali kulikulu la chipani cha DPP. Taonapo tu kwenikweni masiku angapo mbuyomu ku chigawo chapakati kufuna kuchitika ma demonstrations mukulengeza kuti mufuna kuchitisa ma demonstrations komano sitinaonese gulu lake malo mwake takati kuona achinyamata ambali zina sizo zoti achokera kuti ena akumati ndi IMCP akuthamangisa anthu mtawuni ndizi kwanje. Mwina mutango afotokozera Malawi kuti chimnachitika ndi chani kwenikweni mwina ena sakumvetsa pamkhani imene? Pali zinthu zitatu. I will give you three quotations ndikupasani zimene anayankhula mdziko muno atatu. Oyamba Dr. Bakiri Mulozi ananena kuti you can delay change but you cannot stop it. Kutanthauza kunena kuti mukhoza kuchedwetsa kuti zinthu zisinthe koma simungayimitse kuti zinthu zisinthe. Komanso malemu President Afford chakufa chihana ananena kuti Malawi Congress Party is a party of death and darkness. Chipani chimene chimakhulupirira kupha komanso chipani chakundima. Komanso chaponso choda pomwepa Professor Arthur Peter Muthalika ananena kuti mchaka cha 2019 2020 mmene chimakhozekera masankho azaka zimenezo ananenanso mawu mobwereza kuna kuti ngati mufuna kupita chitsogolo Malawi muvotere chipani cha DPP komanso ngati mufuna kubwerera kunkhanza kung'ona ndi muvotere Malawi Congress Party. Izi zikuchitika zimene zinachitika pambuyo komanso zimene zachitika dzana sizofunika kuti anthu a DPP tizilankhula koma Malawi okha akuona zimene zikuchitika. Ena akumakamba akuti
MCP atafusidwa kwenikweni anene wa MCP Maijese Kabwira kufusidwa kuti akutipo chani anakana kuti iwo sakuzapo china chilichonse nchifukwa chani Maijese Kabwira analimba mtima bwera pa public nazo kuti sakuzapo china chilichonse ngati anthu akupanga claim kuti amene ajaunde ya MCP apitise umboni mkutheka mwina umboni wake ndi wanje mwina wakufuna Maijese Kabwira. President wawo President Lazarus Chakwera ananena kuti akhesa mwazi ndiye situkudziwa iwo akamakana kuti anthu amene usiya MCP kuti akuthandiza kuti chani. President Lazarus Chakwera is on record that he is going to shed blood in this country, and the blood is spilling. Blood spilled at Mbowe Flackers. Blood have just spilled 3 days ago on the 13th of November 2024. So, I mean, this is what the President Chakwera said. President Chakwera Wakuchipani Chamala Congress Party ananena kuti ine ndikhesa mwazi mdziko muno. Sizachirendo zotarisa kudziwa mwazi unakhesedwa kumbowe mwazi siwakhesedwa dzanadzanali so iwo mneneri wa Malawi Congress Party akamakana ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Mwina akupita chisogolo tinene kuti zioneso zimene chazo zalephereka for life kapena mukhamukonza madongosolo ena kapena zioneso sizinalepereke tinati ndo odabwa kwambiri Malawi police motsogozedwa ndi commissioner Banda ku area 3 akuona kuti President Lazarus Chakwera ndi wotanganidwa ndi sangathe kupereka chitetezo kwa anthu amene amachita zionesero. Pamene chambiri apolisi osanapereke chitetezo kwa Malawi mudziwa anthu anamenyedwa pambuyo apolisi alipompo komanso dzanadzanali apolisi amaonerera anthu akukhapidwa mtawuni ya Malawi ena kuti amangoziyendera saya chipani tinali odabwa kwambiri komano ifeyo ngati anthu okhulupirira malamulo akuchokera ku chipani cha DPP nkhani tinayisiya manja mwa malo athu ikulowa lero tikukhulupirira kuna kuti malamulo a dziko lino amene amapereka ufulu kwa Malawi amene afuna kuchita zionesero mwabata atsatiridwa komanso mabwalo a milandu kuyambira ku High Court, Supreme Court akhala kugamula nkhani imeneyi ndiye palibe chachilendo. Tikhoza kusindika pano kuti anthu amene achana va uniform apolisi anali apolisi chifukwa tinaonapo kala atochoka kwa DC akuti apolisi azapezeka koma tinaona anthu atava uniform ya polisi kuti anali apolisi. Thank you very much. You're welcome. Thank you. Padakali pano zikuoneka kuti kunjaku His Excellency Professor Arthur Muthalika akhala akufika in a minute from now. So padakali pano ndithu anthu onse adindo onse amene ali muno ayimirira kusonyeza kuti mtsogoleri ameneyo akulowano mchipinda chino ya ndizoonadi mtsogoleri uja ndithu akulowa mchipinda chino wina aliyense ndithu wayimirira ndithu kupereka ulemu monga kwa President watu wa Chipani komanso ndi amene ali chiyembekezo cha Amalawi kuyambira pa 16 September 2025. So padakali pano amene anthu akulowa ndithu wina aliyense ndithu adakali chiyimirire kulupirira posakhalisa timva ndithu nyimbo ya fuko yathu ikuyimbidwa mkati muno kusonyeza kuti mfumu ndithu yafika mchipinda chino mfumu yathu imwe ndi Professor Arthur Muthalika imene ndi nyimbo imenenso ikuyambitsidwa kumulandiranso mtsogoleri ameneyo. Nyimbo iyi akuyambitsa ndi olemekezeka Mai Mere Navicha amene ndi MP wa Tcholo Tava ndithu mkati muno ndithu chimwemwe chidakali chimwemwe chikusefukira chimwemwe ndithu chidakali mkati akuluakulu onse ndithu afika kusonyeza kuti mkati muno ndithu ayi nzosangalatsa kuona ndithu akuluakulu amenewa ndithu afika mchipinda chino kuti ntchito kuti apereke statement yosonyeza kuti kusegulira msonkhano umenewu opanga orient dindo amene anasankhidwa ku National Elective Convention imene inachitika myezi ingapapitayo. Padakali pano tikuperekeni kwa Master of Ceremony amene akuyendetsa mwambo umenewu ndithu tikhatubwiranso posakhalisa zikomo kwambiri. Mulati ndine Robert Mukholi. Padakali pano olemekezeka Onabo na Malomba ndithu akupereka padakali pano akuyankhula ndi olemekezeka Onabo Shadrack na Malomba amene akupereka welcome remarks kwa dindo onse komanso kwa His Excellency Professor Arthur Muthalika pamene ndithu holo yonse atali chiyimirire. Padakali pano nyimbo ya mtundu wathu ndimene ikuyimbidwayo mwina tingomverako nyimbo imene ya mtundu wathu.
imeneyo ndi nyimbo ya mtondo wathu imene yayimbidwa kuno ku Lotus Hotel kulandira mtsogoleri wathu Profesa Peter Muthalika. Padakali pano ulemekezeka Shadrack Malomba akupereka malonje tipereke padakali pano microphone athu kwa ulemekezeka Shadrack Malomba pamene ndithu akuyendesa programu yonse tikhala tikubweranso kuzasendera zonse zikuchitika kuno. Muna ndine Robert Mukholi. Region, Honorable Francis Mpepo, the Administrative Secretary, and Honorable Dr. George Chaponda, the Leader of Opposition, and Mr. Felix Tamblas, the co-facilitator for this orientation workshop. Standing before you, Your Excellency, is myself, your Public Publicity Secretary, who is going to be the Master of Ceremony for this function. And let me thank you for honoring me to serve in this capacity today. Your Excellency, let me also invite and welcome all the honorable members here, starting with the directors and the deputy directors of the National Governing Council. We are gathered today courtesy of your leadership, Your Excellency, that you saw it fit that we should go through this training workshop. Indeed, as we embark on 2025, because that is a year-defining moment for us that we're going to come back into government, you felt it necessary that you should gather all of us together. And as we gather today, we should learn, we should keep ourselves with the skills and the knowledge for us to have a successful party, but also to have a campaign that will make sure that we win the 2025 general elections. Without much ado, I will invite therefore Honorable Apostle Timothy Koviwa to open this meeting. Over to you, Honorable, to say prayer, not necessarily open the meeting. My apologies, Your Excellency. I'm actually nervous because this is my first time also to be Master of Ceremony, so you bear with me. So my apologies for that, but let me invite Honorable Apostle Timothy Koviwa to open this meeting with a word of prayer. Ndingonena pang'ono mchichewa kuti bwana takulandirani kuno ku Lotus Hotel kumene munaona kuti ndi chinthu chanzeru kwambiri cha mtengo wapatali kuti ana anufe amene tangotenga maudindo tiphunzireko ziwiri zitatu kuti kodi chipani chimayenda bwanji, komanso kupita patsogolo pamene tili ndi zisankho 2025 mufunanso kuti tikhalenso ndi zida zoyenerera kuti kodi ntchito imene tikayigwira bwanji chifukwa amene tikupikisana nawo pa 2025 ndikufuna kuti takonzekere bwino. Ndiye munaona kuti tikhale ndi msonkhano uno tikuthokozeni chifukwa cha upangiri ngati umene. Nditane Apostle Timothy Koviwa kuti atsekulire ndi pemphero mambo uno. Zikomo kwambiri bwana. Thank you very much. Let us bow our heads for a word of prayer. Dear Heavenly Father, we thank you for the gift of life and the gift of this day. We come before you today with grateful hearts, seeking your guidance and wisdom as we start our orientation workshop. We ask that you instill in us as leaders a spirit of loyalty,
commitment and dedication to our party and to our President, Professor Arthur Peter Muthalika. Help us to stand firm in our faith, steadfast in our approach to the issues that affect our country, and unwavering in our principles as leaders. May our loyalty be rooted in your unchanging love and faithfulness. May we reflect your character in our words, actions, and decisions. As we gather here today, unite our hearts and minds in a bond of loyalty, that we may support one another, encourage each other, and stand together in unity. Thank you, Father, that you bless this gathering, for we have prayed in Christ our Lord. Amen. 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 Your Excellency, I will now invite the honorable members to do some introductions that we put names to the faces that are gathered here. And I will begin from the far right with Honorable Chaponda, the leader of the opposition. And then we will all go into the introductions. And after the front row, then I will invite the back row. May you proceed, Honorable Dr. Joe Chaponda. My name is George Chaponda. I'm the leader of opposition in Parliament. Thank you. Good morning, Your Excellency. My name is Brighton Saka, Member of Parliament for Machinga Revenue and Vice President for Eastern Region. Thank you very much. Good morning, Your Excellency. My name is Alfred Kangara, Vice President, Central Region. Good morning, Your Excellency. Morning, Your Excellency. I'm Stanford Jonathan, Deputy Director for Justice. Morning, Your Excellency. Kazinga, Deputy Director for the Service. Morning, Your Excellency. I'm Susan Butola, Arama, Deputy Director for Treasure, South. Good morning, Your Excellency. My name is Jeffrey Musa, Deputy Director, International Relations. Morning, Your Excellency. My name is Samir Suleiman, National Organization. Good morning, Your Excellency. My name is Andrew Manai, Deputy Director. Good morning, Your Excellency. My name is Peter Badu. I'm advisor on the Women Group. Good morning, Your Excellency. My name is Jane Ndawole, National Director for Women. Good morning, Your Excellency. My name is Jane Muthalika. I'm an advisor on election management as well as acting director of elections. Good morning, Your Excellency. My name is Raf June, Member of Parliament for Mangoch, Mankibe, and I'm the National Director of Economic Affairs. Good morning, Your Excellency. My name is William Kuswele Banda. I'm the National Director of Research and Training. Good morning, Your Excellency. I'm Kundo Magande, National Campaign Director, Ministry of Parliament for the Wakuchipani interest. Good morning, Your Excellency. My name is Gladys Ganda, Member of Parliament for the Laranje. I'm the presidential advisor and I also chair the patent committee, patent class committee in Parliament. Thank you.
Good morning, Your Excellency. I'm Gate Chirambo, Councillor for Namanya Ward, Blantyre City Centre, and Director of International Relations. Thank you. Good morning, Your Excellency. My name is Evelyn Hameni, Presidential Advisor on the campaign. Good morning, Your Excellency. My name is Evelyn Hameni. Thanks to you and the community for your advice and training. Thank you. Good morning, Your Excellency. My name is Nsonkhano. You are new National Director of Operations. Thank you. Good morning, Your Excellency. Good morning, Your Excellency. My name is Chipidi Rompinganjira, Director of Legal Affairs and Member of Parliament for Blantyre City Centre constituency. Thank you, sir. Good morning, Your Excellency. I'm Francis Mpepo, Administrative Secretary of the Mighty DPP. Thank you. Good morning, Your Excellency. I'm Kathleen Salama, Deputy Director of Protocol. Thank you. Good morning, Excellency. My name is Lucy Saini, Deputy Director of Protocol, Eastern Region. Thank you, Excellency. Good morning, Excellency. My name is Cassius Zose, Deputy National Campaign Director, responsible for Central Region, as well as the Shadow Member of Parliament, Chipala Northeast constituency in Lero. Thank you. Good morning, Your Excellency. My name is Bruce Muthalika. I'm the Deputy Director of International Relations, Central Region. Thank you, Your Excellency. Good morning, Your Excellency. My name is Mike Chinzadi, Deputy Director of Logistics Center. Good morning, Your Excellency. My name is Wilson Mavwanya Sikari, Karonga Nyongwe Shadow MP, Deputy National Director for Economic Affairs. Good morning, Your Excellency. My name is Blantyre. I'm going to be the Deputy Director of Elections. Through you, Your Excellency, my name is Francesca Nsonkhano. I represent the people of Mango East constituency, and I'm the Deputy Organizing Secretary. Thank you. Your Excellency, good morning. I'm Level Wemba, National Deputy Director of Elections, responsible for Central Region. Thank you, Your Excellency. Good morning, Your Excellency. My name is Edward Ivoliwa, Deputy National Director, Political Affairs. Thank you very much. Good morning, Your Excellency. I'm Romeo Brown Banana, Deputy Director of Operations for the mighty DPP. Thank you, sir. Morning, Your Excellency. My name is Noro Lipipa, MP for Blantyre City Centre constituency. I also happens to be the chair of Government Insurance and Public Sector Reforms. I am also the DPP College Youth Coordinator. Thank you. Morning, Your Excellency. My name is Chawo, the Regional Governor for Eastern Region, ex-official in Chawo. Thank you. Good morning, Your Excellency. I am Adrian Brenda. I am the Deputy Secretary for the Northern Region, and I'm also the Shadow MP for Akuchitisa constituency. Thank you. Your Excellency, good morning. My name is Blantyre, Director of Political Affairs.
Excellency. Good morning. My name is Mabugo Sanga Muscoti, member of Parliament for Chawo, South Tadira, Deputy Director of the Religious Affairs. Good morning, Your Excellency. I'm Atlas Mangonda from Kalonga, Zomwe, Deputy National Director of Research and Training. Good morning, Your Excellency. I'm Ishmael Jones Milanzi. I'm with the Secretariat. Thank you. Thank you very much, Your Excellency. For you, the members introduce themselves, members of the National Exactly why we are here, Your Excellency. Example, we need to know, we reflect on it. We need to know what is it that we have to do in our portfolio. We need to improve the change of and we also need to improve challenge in those portfolios. With those portfolios, make sure that 2025 beyond TVB becomes a successful party. Without much ado, Your Excellency and Glory Subhano, kuti ndiyimike Honorable Peter Muthalika, ndiye watu wankulu Chipani kuti akulandireni, ndipo amakulandirani adzakhalanso akupemphani kuti kulena afe tikupatsa nyonga, tikupatsa mphamvu ulendo umene tikuyamba. Let me therefore invite your indulgence, Your Excellency, Honorable Peter Mukito, the Secretary General of the mighty DPP, to say a few words. Vice President for the South, along with all other Vice Presidents here present, the Administrative Secretary, Honorable Francis Mhebo, esteemed members of the National Governing Council, Council Tumblers, the co-facilitator, we are to be joined again by Dr. Achitabwina, maybe this afternoon, Your Excellency. Members of the press, ladies and gentlemen. Your Excellency, it is with great honor and respect that I stand before you today at this Democratic Progressive Party orientation workshop here in Blantyre. As we gather here in this esteemed venue, I would like to extend a warm welcome to Your Excellency, Professor Peter Muthalika, and to each one of you members of the National Governing Council attending this workshop. Your presence here represents our shared commitment to the growth and unity of our party and ultimately the prosperity of our nation. Today marks not just a gathering, but a genuine opportunity for us all to reflect on our values, aspirations, and the collective vision that unites us as members of the Democratic Progressive Party. We are here to reaffirm our unwavering dedication to the principles upon which our party was founded, and that is integrity, accountability, and a relentless pursuit of progress
for the people of Malawi. As we embark on this orientation, it is essential to remember that our strength is rooted in our unity. Each of us brings a unique perspective and a wealth of experience to this assembly. Together we will harness this strength to foster a spirit of collaboration and innovation that will propel our party forward. We are honored today to have our party president deliver the keynote address. His insights, drawn from years of experience in academia, public service, and leadership, will guide and inspire us as we chart our course for the future. Let us lend him our ears and open hearts as he shares not only his vision for our party, but also his unwavering belief in the potential of our people. As we proceed with this workshop, I encourage everyone to engage openly, share your thoughts, and ask questions. This is a space for learning, growth, and building the foundation for our future path. Let us embrace this opportunity to strengthen our bonds, empower one another, and reignite our commitment to the Democratic Progressive Party and the ideals we have here. I thank you for your dedication, passion, and presence here today. Together, let us make this orientation a pivotal moment in our journey towards a brighter future for Malawi. Welcome once again, and let us look forward to a fruitful and inspiring workshop. It is now my singular honor and privilege to invite Your Excellency to deliver you your keynote address to this orientation workshop. I thank you all. Thank you very much. To speak from here, for the light there is not, it's hard to read even here. So I hope you don't mind my speaking while I'm sitting down. Honorable Secretary General, Mr. Peter Mukido, honorable members of the Central Executive Committee, honorable members of the National Governing Council, invited guests, ladies and gentlemen, good morning to you all. First of all, let me welcome you to this very extremely important function. And let me congratulate all of you who were elected or appointed after the convention. At its final, we have a Secretary General who can read and write. It is a great pleasure for me that I stand before you today at this pivotal orientation workshop for our National Governing Council. As we gather here at the Lotus Hotel Blantyre, we are united by a shared commitment to the values and vision of our Democratic Progressive Party. Let me remind you all, at the outset, that you are members of the governing body of our organization. Therefore, I expect you to discharge your duties with loyalty, responsibility, and integrity. Our collective resolve to advance our party's ideals
and to serve the people with unwavering dedication. We must resolve to rebrand our party. We must resolve to change the incorrect perception that some have of our party. Our party has in the past been accused wrongly of being arrogant, violent, and irresponsible. This is, of course, a wrong perception. We must strive to change that perception. We must try to convince the Malawi people that the DPP is a peaceful, clean, and pliant organization that deserves to be trusted with power again. Today, I want to share a few thoughts that will guide us as we embark on this enriching journey together. First, leadership and unity. Our strength lies in unity. And as leaders, it's our duty to foster an environment of cohesion and solidarity. Let us work together to create a harmonious atmosphere that will drive our shared goals and aspirations. In this respect, I want to urge all of you to go past what the convention feuds and work together as one party. Vision and direction. We must always keep our strategic goals in clear sight, ensuring that each step we take aligns with our greater mission. This workshop is an opportunity to synchronize our efforts and renew our commitment to the path we are collectively charting. We must all have our eyes on the prize, which is victory on the 16th September 2025. Motivation and inspiration. I encourage every one of you to engage fully, bring your passion and creativity to the fore. Let us inspire each other and elevate the discourse, fostering a spirit of enthusiasm that translates into action. We must devise ways to translate those whose crowns at Njamba, Katoro Park, Kinamwari, changing Ngona into votes. Authority and legitimacy. Your presence here today lends authority to this assembly. As we deliberate and devise strategies, let us honor the trust bestowed upon us by our members and constituents, treating our responsibilities with the gravity they deserve. Let us not view the positions we have as merely decorations or medals for personal glory. These positions are functional. We have a serious battle ahead, and I will not hesitate to remove anybody who is not performing properly. Policy emphasis. The discussions we have today will shape the policies and initiatives that our party will champion in the coming years. Let us focus on key areas that reflect our core values and the pressing needs of our society. This NGC must position itself to play a central role in the coming elections. In the past, the NGC has been on the sidelines. This time, I want the NGC to play a central role in the election and in formulating policy for the next 5 years. In closing, I wish to express my heartfelt gratitude to every member of the National Government Council for your dedication and to our facilitators for agreeing to guide us through this important exercise. Together, let us forge a future
that embodies the highest ideals of our party and bring prosperity to our nation. Thank you and God bless. Your Excellency, you may get seated. As far Your Excellency is to ask Honorable Mwanamveka to do a vote of thanks before we take a group photo. But before he does that, on behalf of the Secretary General, may I thank Your Excellency profoundly for supporting this governing council workshop with your resources. I think you can clap hands for His Excellency Professor. And I guess that's the spirit that you would want all of us to have, that we should not just let you alone to finance the fund. And I believe that our facilitators during this workshop, they will delve into this particular matter of being patriotic to the party. It's very, very important that we all join hands to support the party and its efforts. Your Excellency, you allow me therefore now to invite the Vice President South just to do a vote of thanks, and then while I don't know where we are going to have the group photo. Okay, so while our Secretariat is setting up the seating arrangement for the group photo. Over to you, Vice President Chawo. Thank you, Master of Ceremony. Your Excellency, Professor Muthalika. Izonso ndi zimene Wayankhula former president wa dziko lino la Malawi, Professor Arthur Peter Muthalika lero lino mu mzinda wa Blantyre pamene akuchita ma orientations position Akuchipani chimenechi cha DPP. Mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani zinthu zambiri zimene zichitike kumalo kumenewo.